Tarashemereirwe akakwata n'eminyafu na zaakibooko. Yaanaga ebintu byabo aheeru. Ebintu byona nk'ebyo yaabinaga. Kwonka Baiburi neija kandi egaruka niyo emwe etugira ngu okumanya ngu kiriho ni kiraingwa ngu mwerinde ku haraabeho owaagira ekiniga, ayerinde atarirenza eizooba tikiine, akaha Sitaane obwiho. Ahabw'okuba Sitaane we ariho Kuha omuhanda Sitaane. kumuheereza omuhanda. Waashoma ebaruha Paulo ei yaahandiikire Abaefeso eshuura ya kana ogwa abiri na mukaaga n'ogwa abiri na mushanju, mbwenu naakireeta ntyo kugira ngu ekiniga kyo tikyajuba n'ekiira. A certain ninga professor omwe akaba naagambira abeegi be, hati ku yaabaire naabagambira, yaababuuza ati kwonka ekiniga Kiruga hi? Ekiniga nimukimanya? Ekiniga n'enki? Mbwenu baheereza oku baabaire barikumanya ekiniga. Kwonka okwenda kubareeta haihi, yaagira ngu baaheza kuheereza enteekateeka zaabo, yaagira ngu ekiniga kyo ni ni n'oruhanga. N'oruhanga. Omuntu naaba naagamba na mugyenzi we. Ekiniga kiimuka bayoreka nk'okutongana hazaho oruhanga. Hati omuntu yaaba ari omu ruhanga ondiijo ari seeri ondiijo ari ondiijo ari seenu takurahuka kukimanya ngu nibahurira vare. Mbwenu ku barikugira ekiniga batongana Baasyamirirana, baasyorirana, oruhanga ruguma nirukanya, nirweyongyera. Nikyo omuntu ku aba naagamba naatongana, aine ekiniga, naagamba na mugyenzi we, batongana. Kandi oba orikushusha oti ondiijo takuhurira mugyenzi we. Okutongana kweyongyera ohurira omuntu yaagumizamu naagamba munonga, naayagamba munonga ngu ondiijo muntu akaamuhurira, naamujuma, naamuhera, naamureetera ebi byona. Kwonka yaija yaagira ngu ku harikuba hariho abantu kandi abarikukyengana, hati niho hatariho Ruhanga, instead niho hariho orutindo. Mbwenu nikyo orikureebera nk'omuntu yaaba naakyengana na mugyenzi we bataine kiniga barikugaaniira nibagamba nibagambira haihi. Nangwa kuhika n'aha kugira ngu naabaasa na n'okumukorera sayini yaaya amaisho yaaba omuntu amureeba agira ata amwetegyereza. Kwonka kyo ekiniga kikiri hati ebya sayini ebya kaayi omuntu weena naaba naayenda ngu agire ata ngu ayoreke. Now hati ku orikubuuza ekibuuzo ahabw'okuba hariho ebintu ebi turikuteekateeka omu ntuura yaitu ya buriijo kutari kugira ngu tuza kureeta ebya hangahari manya scientific na kano omu ntuura yaitu ya buriijo hariho ebintu gamba nk'okutongana n'okujumiirana kandi omucwe ogwo ninga omuze ogwo nigugambwa kuba guriho mwingi Hati ahiizire eki ekigambo eki turikweta domestic violence ninga emikyenjano y'omu maka, oburwaniza. Eki ekigambo nikyebembera omushaija natonganira n'omukazi, omukazi najumirana na iba. Hariho abaine emicwe mbi nangwa etari Nk'egyo. Hariho omuntu orikuba aine emicwe mbi naturally arikutongana. Mbwenu omuntu ku akutonganisa, yatonganisa mugyenzi we munonga, omuntu takabura kugira kiniga. Ahabw'okuba n'eky'obuntu kiri omu muntu. N'eky'obuntu. Omuntu yaajuma mugyenzi we, omuntu naabaasa kujuma mugyenzi we ekijumo, na naiwe oyebuuze, eh hoona nk'ekyo Ruhanga wangye, oreebe ondiijo nawe yaatuumeera, nawe yaamugarukamu. Omu abariisa ku baba bariisize, omuntu naayangira kimwe ngu hatakaagira owaamujuma na nyina. Okumujuma na nyina nikimanyisa okurwana okurwana tihariho kindi nibarutandikiraho. Mbwenu n'obu haakuba omu maka nakwo nikwo kiri okutongana n'okujumiirana ni kimwe omu bintu ebirikubaasa kureetera ninga kurugiirwaho ekiniga. Hariho ekindi gamba nk'okunyaga esente z'omuntu. Omuntu naanyaga sente zaawe ninga anyaga ebintu byawe na n'abandi nibanyaganaho amataka kandi amworeka ngu nayenda talina oku akwenda kumugira. Sente niwe akazimuheereza kwonka amworeka ngu toine oku okwenda kungira. Egyo entuura egyo nereetera ogwo arikugambira ou baihireho esente Obundi sente akazeguriza ahandi nawe ninga zikaba ziri ez'okumugasira yaziihayo yazikuheereza hati oriyo nomugambira ngu toine oku orikwenda kumugira kandi nomukiza na n'okumanywa nomukiza na n'ahaiguru nangwa noza na n'omupoliisi nibamukoma na n'ebi hati omuntu takubura kugira ekiniga kandi ku akugira ekiniga nk'oku waaba wagambire ninga ebi turikwija kukurasaho haine ebirikuruga omu kiniga. Haine ebirikuruga omu kiniga nk'oku turikuba turikubihurira, oku turikuba turikubireeba. Hariyo ekigambo ky'akajogano na n'akagayano. Akagayano, arrogance. Eh, arrogance egyo omuntu na- na- nakugaya akworeka ku ori busha, akworeka ku otiine Kwenda ku kungira. ku orikwenda kumugira akajogano, akajogano. Kaga kaabe omu maka, yaaba omushaija yaaba omukazi, omushaija obundi ahika aha kugira ati, eh, eka ahi naahika ka naaremwa. Omukazi agira ati, toine oku orikwenda kungira. Na n'omushaija nawe ayenda naagira ati, niinye nyine eka nonkora ki? Nawe nikyo kimwe omanya. Ati niiza kutaasha aha mukaga gwa nyekiro ndi nyine eka tokumbuuza ku nkora ki? Abarikumanya ebyafayo, omu mwaka 1905, abashaija ba omuri Ibanda, Abanyibanda, bakaita omushaija ou baabaire barikweta Gotti, omujungu ogwo. Gotti bakamwita, yaitwa omushaija Rutaraka ow'omu bwino bw'enkyende yaamuteera eicumu. Kwonka ekyabaire kirikubareetera ekyo nikiiha? Okugira ngu baka kiri ekiragiro kumwiha Fort Portal bamuheekire omu ngozi mpaka bamureetsire bamuhikire bamuhikize Ibanda. Nawe arikubagambira ngu nibaza kumuheeka mpaka Banda. Omushaija yaamuteera eicumu atyo yaagira yaamukurukaho. Akaba naareeba ngu n'akagayano eky'okugira ngu bamukirize. N'akajogano n'akagayano nk'ebyo. Titurikugambirira okwita okashusha tikihikire kwonka hari ekiniga eki eki turikugamba haine ebirikurugamu kandi ebirikwija bikaba bitabaire birungi. Hariyo ekigambo ky'obushuma n'okwibana. Okwibana omuntu kwiba ebintu byawe ninga ebintu byanyu mubikoreise amaani ganyu ebintu mutabitahirira ninga abantu babitahirira babitwara. Abarikumanya ebyafaayo nibaijuka ekyabaireho omu busingye bwa nabwo obw'enyimaho obu haabaire hariho abashuma babiri bakuru Rucu rwa Bugoro na Runkunku. Abo bakaba bari abashuma bonyine bakagyenda baruga Nkore baaza Buhweju baibayo ente ibiri Mayenje ga Ishinjo na Mayenje Rwanga kuzaaha ente za Kabundami baazireeta Nkore. Kandi ku baakimanyire ngu baazireeta bariya baagira ngu timwine oku turikwenda timwine oku murikwenda kutugira ente twazitwara kandi kuba orutaro orwabaireho ninga orugambo orwabaire ahagati ya Muguta ya Butaaho ow'enshungi ya Nagacweka na Nsinga ya Nyaruhima Omunyankore rukaba rwingi. So hariho obu omuntu nawe nikibaasa kuhika n'akajogano kwonka eki twagamba obushuma n'okwibana kandi ebyo nibibaasa kuba ebi naagamba n'ebya ira Kwonka n'obu bwakuba obwa hati manya omuntu naiba esente z'omuntu, aiba ebintu by'omuntu, amwaka eitaka rye, mbwenu areebeka ngu naija kumwiba naija kumumaraho. Aha muheru n'ondiijo nangwa omuntu aconcoboza n'esente ezi yaabaire aine zimuhwaho ahabw'okumwiba. Nibateera eduuka nibagiiba, mbwenu shi ku barikumugwaho noogira ngu nibakora ki? Hariyo ekigambo ky'okureebyana n'okureebezana. Ekyo nikireetsa ekiniga yaaba omwishiki kureebya omu- Disappointment. Eh, eh, eh. Disappointment. Eh, exactly. Yaaba omwishiki kureebya omu- omutsigazi. Omukundwa. Eh, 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 onu ogwo naakiri omukundwa ningira ngu ogwo natakiri ningira ngu ogwo natakiri mukundwa so okumure okumureebya akamunyagaho esente ze akamunyagaho ebintu bye akamuryaho buri kimwe Akatunga ondiijo. aha nikyo akarakiija akatunga akatunga ondiijo Then akagyendana n'ogwe. Mbwenu ou yaagyenda nawe ogu yaatsigaho otagira ngu naija kushemererwa ekiniga eki arikwija kwiha hanuya either ku arikubugana omwishiki ogu nainga yaabugana omushaija ogu ekimutwara ebirikukurataho nabyo nibiba bitari birungi. Naaba atariho abandi. N'obu baakubaho manya hariho eki omuntu yaagyendereire kukunda nanka kandi iwe noogira ngu abandi nibaba batariho. N'amazima kakaye kari akamanyiso karikworeka ngu ogwo ti waawe kwonka obundi ebi arikuba yaamutairemu kashi nooreeba ekiniga ekiniga tikikuza kureeba okwe tikiza kukugira ngu ogwo ti wangye aa kyo nikireeba omuntu ou abaire naakunda oku yaamutsigaho ebintu bye ebi yamutairemu ebi yamuriireho oku amubeihabeihire obwire obu asiisire hati ekiniga nikireeba ebyo tikirikureeba Okugira ngu ogwo ogu n'obu ndaamumariireho obwire bwingi nkateekateeka ngu n'owangye, kwonka aha muheru tiw'oha? Tiwangye. Ku twakubaire turikuteekateeka tutyo. Ti waawe omwami Asiimwe, ku origira oti ti waawe nooshusha ngu naaba ari nka property. Nooshusha ngu ni nk'ekintu nk'oku ndiga nk'oku orikuruga okagura esimu nainga handbag okagira oti eki this is my property eki n'ekyangye. Mbwenu Ahabw'okuba nooyeterera ningira. omuntu ondiijo oti ogu n'owangye. Emigambire ya hati eriyo needubya ebintu ebimwe. Emigambire ya hati y'okwerwanaho ahabw'okuba abantu bashomire logic mbwenu ekintu n'obu kyakuba kiri kirungi omu muringo gwakyo nibakigambaho oshusha oti hati kyazambaarara nainga kyasiisikara. Kwonka omu buhangwa omushaija naayeta omukazi we owangye. Mwaba mwakikozesa mwagiire omu kanisa nainga omu bazaire. Kasita owe maana n'ogwo hati ogwo ogu orikumwogyereza naaba naamureeba ngu omwishiki ogwo ou arikwogyereza nawe n'owe. Naaba naamurigira. Kamurigira ati kwonka namureeba nk'owe. Omushaija omushaija ayeta omukazi we nyina bangye. Mbwenu omu runyankore oru turikugamba ekyo kikaba kiri kiti kandi kiri kirungi okugira ngu ogu omuntu ahi waahika n'owangye ku araabe ari omurigirwa we n'omurigirwa wangye woona. Hariyo ekigambo ky'okurwana. Abantu nibarwana nibarwana nibabiika ebiniga. Yaaba bamuteera yaaba aba niwe yaateera yaaba bamukombera bakamuteera. Omuntu naabiika nk'ekiniga nikiheza okwezi nikiheza okwakabiri nikiheza okwakashatu naaguma akibiikire ahu arigweraho ogwo ondiijo. Nikyo kimwe baratwarana ninga barakorana kubi kwonka kiri ekiniga. Hariyo ekigambo ky'orugambo n'okubehererana. Abantu baingi bateganisibwa ekigambo ky'orugambo. Omuntu nagwiha aha agatuura kuriya agahuura kuriya agagambira oriya amworeka eki kiri hati omuntu agira nk'ekiniga yaaheza kureeba. Orugambo rw'ekishuba. Ogize ngu hariho orugambo ruta hariho orugambo rw'amazima. Nimbaasa kuba haine eki naareeba aha ofiisi nk'omu ofiisi haine ekyabaho ntebizeho munywani wangye not maliciously. Hati orwo ti rugambo manya. Hati ori mwana muganira. Mwamuri omu kaboozi konka. Okwo ekyo n'ekiganiro. Kwonka orugambo n'okureeta amakuru agakaruga oku agu otakuteekateeka ngu nigaija kuraka kuhika oku. Kankuhe ekyokureeberaho. Hati ogu omushaija ogwo omushaija Herbert Musasizi oitsire omutsigazi reportedly orikugamba ngu omushaija oitsire omutsigazi kwonka nawe akiikiriize. Aha, allegedly. Owashangire omu ka ye. Omu ka ye. Nikigambwa ngu omuntu akaruga ei yarugire yashanga ogwo omushaija ari omu iriisizo. Yamugambira ati maana obu ori omu iriisizo tube tuzire kukugambira nikireebeka hariho omutsigazi orikutaaha omu ka yaawe. Hati ku yamugambira nooha hati okuza kuruga omu iriisizo arigira yayetebeekaniise oku aragyende kugira ogwo mutsigazi ahabw'okuba ngu amugize ati nahati harimu. Kandi kwagyenzire okwagyenzire kwona nikwagyenze aha muheru gw'amakuru agu turikuhurira ngu ngu amwitsire ahabw'okuba nawe wenka omu makuru naikiriza ku agizire ata naikiriza ku amwitsire. So eki ekigambo kuza kwita yayita omwana muto though aine emyaka 18 but nawe aba ari omwegi. Haza aho niho ndikwenda kutandikira omwamansiimwe tutagiire omu bindi. Iwe nk'omuzaire washanga muharawe aine omutsigazi kare owayine ngu abe nakira kuba nayija omuka ngu yabakwata haine bayo nibakora eby'omubonano. Ekyo ni kibi yitwa ekiniga yita ogwo omutsigazi mbwenu ku amwitsire kihikwaho ekibi eki babaire nibakora omuntu yayenda nabuuza we nk'omuzaire aba ari nkahi kuza kureka omuhara ow'emyaka 14 13 omunju we aba ari nkahi? Webare munonga ekibuuzo ekyo. Entuura y'erigyenda ereetsireho oruhanga ruhango ahabw'okuba abazaire babaire munonga aba sente. Sente, sente, sente. Kaabe omukazi kaabe omushaija ekigambo ni sente. Hati ekigambo ky'okumanya ngu bazaire abaana hati ekyo tikyakiri kingi munonga. Noija kubuuza nk'ogwo abaire ari nkahi? Nibatugambira ngu we naakorera Gulu. Niho bamukwatiire n'okumukwata. N'okumukwata niho bamukwatiire. Hati omukazi we ngu ari Dubai. Akaza kuronda esente. Nawe ogwo ngu akagambira iba come what may naanye naaza kuronda esente yaaba oikiriza yaaba oyanga. Hati nooreeba ebiniga nk'ebyo nibiraingwa. Hati nawe yaakwata omuhanda yaagira ata. Oshanga bakaikiriza. Yabaikiriziine ku baraabe baikiriziine kwonka ekibuuzo kyawe kyakiri abazaire abo barahi? Ahabw'okuba n'obujunaanizibwa bw'abazaire kureeba ngu abaana abazaarwa niboororwa. Nibatebeekanisibwa, nibahwerwa, nibahaburwa. Mbwenu omu nju nk'egyo ku orikuza kugiheereza eky'okureeberaho nibatugambira ngu bakabagurira esimu bagiheereza omwishiki. Hati omushaija abaire naye ishebo nayemerera agurira ateera mwabona eki mwarya eri izooba Bakukiiha hi? Nikyo ekyo exactly omanye. Hati na ningira ngu na nyinabo nawe abaire nayema okwo nawe obundi agira ata ateera. Hati nk'oku twaba twagambire omu Baiburi ngu mutaheereza Sitaane obwiho. Hati ekyo kyataho gaapu y'okugira ngu ondiijo muntu orikureeba hariho nk'egyo vacumu egyo hati yaagira ata yaatahiramu. Ekitahikire nakyo. Kwonka obu kitahikire n'eky'okwija kumutangiramu kwita nakyo kitahikire ahabw'okuba abazaire gukaba guri omurimo gwabo kuguma kuba baine haihi abaana baabo twagira ngu batapakasa. Ninga baba batsigire abandi ab'okubareeberera. Nikirugiirira nabo. Nikirugiirira ekigambo ekyo ti kintu kitikyorobi ahabw'okuba tihariho ondiijo muntu oshemereire kuba naakureebererera omwana. N'omuhereka. Omwe ag'okumutsiga omu nju wenka Hati waakozesa ekigambo iwe ori omuriisa. Iwe ori omuriisa. Okuhereka, Hati eh. omwana, omwana ti mbuzi, Tibamuhereka. ti nte. Omwana tibakumuhereka. Kandi na n'ondiijo ou baamuheereza kumuhereka, we aine entuura ye, aine entwaza ye, baine emicwe yaabo, baine owaabo, baine hati tokuma ahabw'okuba omwana hariho efumu y'orunyankore ei ntakukunzire kucwera kahanuuya. Kwonka n'obu bagira ngu omwana abe nanka akorwa munyina we tari ondiijo. So ebi ebyakugira wamutsigira nanka nitugira ngu eego mumutsigire kwonka abe ari omuntu ou orikumanya ngu n'omuntu w'obujunaanizibwa. Nka murumuna waawe, mukuru waawe. Nkaaba ati hati tinkabaasa kugamba oha kwonka omuntu w'obujunaanizibwa. Okurugiirira omu kibuuzo eki oku kyaba kiri, abaana tokufa kubareka otyo. Ku orikubareka otyo nibazambaara. Waabareka otyo nibabonabona. Hariho ahu ahu naagiire nkashanga abaana nibakoota ebitekyere, ebitekyere iwe tokubimanya. Nimbimanya, nimbimanya omwami asiimwe nimbimanya. So hati Ebitekyere ni yams, Eh. obaasa kweta kubitsenga ni yams. So hati nooreeba ngu abaana baawe kweshanga bahika aha rurengo nk'orwo, oriho ori ishebo, oriho ori nyinabo, n'ekintu kita. Kwonka shi omwami Asiimwe ka twabaire tukoota muhogo n'ebitakuri so ebitekyere. Nikyo naagira ngu ebitekyere tokubimanya. Nikyo naagira ngu ebitekyere tokugira ota, tokubimanya. So nyenzire kushaba ngu kandi ku orazambaara otyo abaana aba waabanagiijura, waabanagiirira, obwire butakaaba bwahikire haagira ekyabateera okatimbirayo oti hati naaba omuzaire. Abaana bangye, abaana bangye. Hati waaza kwebuuza nk'ogu abaana abaheererukire ryari? Abashangire Mani nkahi? obwo biba buri n'obwire bw'okugaruka aha ishomero. Kabiba obwe. Mbwenu shi hati kabahereruke nangwa. Hati aitsire omukwe. Tingira ngu timukwe ahabw'okuba yaaba atakabaire mukwe. Kwonka yaita ogwo omutsigazi w'abandi. Yaita omwegi, yaita mutabani w'abandi. Hati ku aherize kumwita, hati bamukwatsire. Of course tibakwija kureka kumurekura. Hati ogwo omwishiki owaabaire naarwanaho amutsigiire oha? Hati ekiniga ku kiraabe kiizire kikamugyemesereza kutwaza nk'oku atwarize, hati yaagobamu ki? Wenka yaaza omu kihome tariho, obundi n'enkoni nazo zaamukwatsireho, yaita n'omuntu omu biragiro bya Ruhanga, Ruhanga waitu okwita omuntu ni kibi, yaagaruka yaataho emparana ahagati y'ekika ekyabo n'ekya ishe omutsigazi, yaagaruka yaataho entuura mbi ahabw'okuba omuntu kwita omuntu akareeba kubi bamwita bagira ngu yaita omuntu ngu nibamuganga, mbwenu nikimanyisa ngu ekibi ekiniga eki atabaasize kurinda, eki atabaasize kurwanaho, eki atabaasize kugira ati ekiraarugemu nikiiha, hati nooreeba ahu kyamuhitsya. Omwami Asiimwe niinyija kushaba tuteho kakye kooma aha ahu twaba twahika tuze kakye omu kahuumuro tutungyeyo obutumwa bw'abashuubuzi otariga TV West. Friend waffe MTN eyo ya ddala. Gamba nti best friend MTN eyo ya ddala nnyo. Tutandikidde Kampala naye tugendagenda mu ggwanga lyonna nga tugaba school fees wa mwaka mulamba. Twebaza Omukama okuba nti nno atuwadde omukisa guno ate ne MTN okuba nti esasulidde omwana fees ez'omwaka omulamba ebe tutikudde omugugu era kuba sente ezo ziba nyingi nnyo nyingi nnyo. Sasula school fees ng'okozesa MoMo. Onyiga star emu mukaaga ttaano star 80 hash ng'osasula school fees w'omwana wo, essomero nga liwangula school van, naawe bw'oba kwegamba nga embeera ekukuttemu ng'ofuna school fees loan. Weewaawo. Can I have your number? Our families don't meet eye to eye. Mutaya, your grandfather was a mere squatter. What's happening? We cannot afford to lose any more business. Today I want to settle this once for all. Feels like we inherited our family woes. Love and Beyond Season 1, Monday to Friday at 8:30 p.m. on Pearl Magic Prime. Stay connected to DSTV Channel 148 and GoTV Channel 303. Nehinda. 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 Tabarikayo mukahumuro program n'enshonga y'izooba omuheereza oine Angela Naturinda kandi obaasa kuba notegaitaho omu studio tayegaitwaho omwami Emmanuel Asimogo n'omuhumuruza kandi twaba turiyo nitureeba n'ebintu ebirikureetaho ekiniga omu bantu kandi ahabw'enki abantu bashemereire kuba nibareactinga ningashi bashemereire kuba nibagyemwa okukora ebintu kikuruga omu kiniga. Tutakagiire omu kahumuro twaba nitureeba ebintu ebiriyo nibireetaho ekiniga omu bantu kandi ahabw'enki ekiniga kyeyongyeire munonga omu bantu. Omu bwire obu ninja kushaba omwami Asiimwe tureebe ekiniga kyabaireho ningashi ekitakabaireho tukakora ky'okubaasa kukyendeeza ekiniga ekyo omu bantu. Ekyo n'ekibuuzo kikuru munonga omutebeekanisa ahabw'okuba imwe abakutureeba okuwanyu nimwemanya eki muri, naitwe owaitu nitwemanya eki turi. Ekiniga nikitureetera enaku, kitureetera abantu baaba amafuuzi, kireeta abantu bagira obusaasi, abantu bafeerwa, Nooyefuuza n'okwefuuza. Abashaija baisire abakazi baabo, abakazi bashara abashaija baabo obushaija, mbwenu ensi yoona yashusha nke waashusha oti harimu akavuyo omu nsi. So tukakora ki? Obundi omu bugufu ka ngambe nti ekyokubanza yetantare kuguma wenka. Omuntu ahabw'okuba noomaniiza nairandi omuntu weena ayetenga abandi bantu. Yaaba oine wagizire ekiniga yaaba otakiine okukora orikwona yetantare kuguma wenka yemanyiize kugira nikyo omuntu arikushwerera, nikyo arikushwererwa, nikyo barikugirira abaana, nikyo barikugirira abantu. Mbwenu oreke kuba wenka. Ahabw'okuba obundi kuba washusha kuba washoberwa ondiijo omuntu akishekyera hariya n'ondiijo yashekyera hariya yabaha emirimo hatugira oku watungamu otwani. Mbwenu ekyo n'ekintu kindikubashaba okwenda kwerinda ekiniga ekyokumaraho. Ekya kandi ninga ekindi yemanyiize kugamba oreke kubiika aha mutima. To speak out. Yemanyiize kugamba. Ku ori omukazi oyemanyiize kugamba n'omushaija waawe. Ku ori omushaija oyemanyiize oikirize. Manya Asiimwe obumwe nitubaasa obutaikirizana kwonka wore nka nkamanya ngu naaza kukugambira obumwe noobaasa kureactinga ninga nibakyeta nka triggers nibaasa kutriggeringa so that why reka ngume reka mpaname reka nkibiike maybe nkija kuheza nki. Ate ebi n'ebintu ebituzi kwetaaga kugumizamu nitwegyesana ahabw'okuba abazaire bashemereire kuba abanywani b'abaana baabo. Abaana bashemereire kuba abanywani b'abazaire baabo. Omushaija ashemereire kuba omunywani w'omukazi. Nikyo kimwe kirikumanyisa ngu n'obu mwakugira oku mutayetegyerezana ninga oku mwashobezana ahabw'okugira ngu ni munywani waawe obwire ku burahike omureebe nkawe kandi niiwe omureebe oku araakushobeza niiwe oyerebe ngu noobaasa kugira ota Kumushobeza. Ku murikuhika aha rurengo nk'orwo, nooza kushanga nooshanga n'omu Baiburi yaagira ngu mutarenza eizooba ekiniga ekyo mukigizire muta? Mukikiine. Naayimanyisa ngu twege nainga twemanyiize kugira ogambe na n'omukazi waawe, ogambe n'omushaija waawe, mugambe na n'abaana baanyu, musheke. Nikyo orikureeba turikubashabira na n'okuzaana nabo. So kihwere kugira ngu obundi ebyakubaire birikukuteera omu mutwe bigire oku byatuubwa. Ekindi, tunga omuhuumuriza waaba noogira ebintu ebirikukuteganisa. Tunga omuhuumuriza, omuhuumuriza ogwo tikugira ngu nooragirwa kuza kuronda ogu oshomire. Naabaasa kuba omuzaire waanyu, naabaasa kuba omushaija mukuru aha kyaro, naabaasa kuba omuntu yes ninga omunyadiini. Otunge omuntu oshutame nawe, oreke ebintu ebi kubireka aha mutima. Nk'oku maneja owaawe naakugambira ebizibu byangye, waatebezaho ondiijo. Takwetaaga ku arikuba ari omuhuumuriza, naakimanya hati ekyo kandi ekyo ogwo tinkuza kumugambira. We naamanya ku arikurinda ekihama ky'omuntu waagira ata, waagamba nawe. Ku orikugamba n'omunyadiini, nawe naakibiika ebintu byawe naabibiika. Abantu nibabiika oburagwa bw'abantu, babiika ebintu by'abantu, babiika esente z'abantu. Abantu bakiriho abantu barungi munonga omu nsi omu. Tikumanyisa ngu oze kuronda omuhuumuriza ngu n'ahabw'okugira ngu aterekirwe. Aa, ahabw'okuba obuhuumuriza n'obwira. Omuntu mukuru naakuhuumuriza agira ati huumura mwana wangye. Okiija weena weena oyeshobeire akukwata ati huumura mwana wangye, ati huumura waitwa ki? Eki ekigambo kyonka ekya huumura n'ekigambo kikuru omu ntuura y'abantu. Za omu myanya y'okushaba. Emyanya y'okushaba yo ni mingi. Omu Kelezia Katolika za aha Isakaremento. Waareeba ensi yoona yaashusha nk'erikukushobera, nk'erikukushobera, tokigamba oriya oriya takikuhurira, ogu takikuhurikiza, oriya yaakushobera, za aha Isakaremento. Za omu mwanya gw'ediini ohuumureho. Okwate ekitabo kyawe kirikwera ya Baiburi ogire omwanya gwehereire ozemu. Oku waazamu tikwo orikuza kugaruka kushohora kurugamu. So nimbigambaho bityo ahabw'okuba obwire titwine butyo obwire bwingi tukabaasire kubishashaanura bibe biraingwa kwonka omwanya gw'okushaba abarikuza omu overnight muzemu muzemu mutunge obwire bw'okugambirwa ekigambo kya Ruhanga. Ku oraabe waashusha nk'owaaza kubaruka Ohurire Ruhanga nagamba ki? Muhumure baana bangye. Ye hariho abantu b'orugambo tuba twabagambireho. Ogwo n'omurimo orwo ti rugambo. Nimanyisa orugambo abantu abari owaitu abatukuriire abari owaitu nibakimanya. Nohurira ngu mukananka mbwenu hati n'abashaija abamwe nabo bakatandika kugira orugambo. Orugambo nirukira kureetwa okutagira ky'okukora. Okwehuzya eky'okukora. Omuntu weena otaine ky'okukora naaragirwa kugira ekindi eki yaakora. So orugambo nirubaasa n'okwizira omwo ahabw'okuba nagwo naagureeba nk'omurimo. Trading that rugambo. Naatwara oku, yaatsiga eka eya kuriya baarwana na baakondana, hati waahurira yaaba yaamarwa. Eki turikweta satisfaction. Shoma ekigambo kya Ruhanga nk'oku naaba naakigambire. Ekigambo kya Ruhanga nikihuumuriza, Baiburi nk'oku etugambira, gyenda hangahari ebirikusinza. Ku ndikugamba ebirikusinza ni bingi, hati bikakanya ni bingi. Ebirikusinza noomanyisa ebitokooza bwongo? Nangwa nabyo manya. Kwonka na n'amaarwa hati itwe tubaire tumanyiriire amaarwa obwo ebi byona bibaire bitakashangurikire kwija. Noomanya covid nayo ekatureetera omuringo gwayo. Bakaba bagira ngu woine depression ninga ekiniga onywe okakyatwarwa kugira ngu tukwebese. Kwonka waheza kusinduka Hati warugayo. oijuka. Nga hati eki naamanyisa kugyenda hangahari Kwetantara. Kwehara. Ahabw'okuba ebyo byona nooshusha nk'owaahuumura ahabw'akaanya kakye. Reero ku orikwija waagaruka waarugayo, hati oijuka ngu hariho omuntu okukozire kubi, hariho omuntu otwire esente zaawe, hariho omuntu okutwariire omukazi, hariho omuntu okutwariire ebintu, hariho okwibiire eitaka. Hati abandi n'esindo neebatwara kurwana. Ohurira ngu ka anyweho makye ninga n'obu atasinzire anyweho makye ngu abone oku yaaza kugira ata kurwana. Yaaba kurwana na mukazi, yaaba kurwana na mushaija, yaaba kurwana n'omutaka. Ensonga ezo simbe mbiitsire nimba confident nanywiremu tukye. Aha, ahabw'okuba natunga natunga amaani. Ekindi, tunga obwire burikumara bw'okuzaana. Iwe waaba nooreeba abashaija hanuya ahanyima aha bariyo nibazaana golf. Ogizire ngu nimanyisa nooba nooreeba abashaija n'abakazi. Nibakoresha time yaabo. Yeah, exactly. Hati noyenda kwongyera ngu ogu omuntu ori omuri ebyo kandi naija ukaza kurwana n'abandi. Obwire tabwine. Obwire tabwine, yasheka, yazaana, yaguruka, Yaza kureeba Arsenal. Yes. Hati izooba nirirenga, obundi nabwo yakuba yanateekateeka kuza kurwana hati kandi agira ati turaburwana nkyakare ninga kwosha nkyakare. Ekiniga kigira kita kigyenderayo. So okutunga obwire burikumara bw'okuzaana. Ekindi, reka kushutamira busha. Sitaane n'omwinazi. Yaahiirwa akagwa aha muntu oshutamiire busha, orikushutamira busha. Omuntu naashutama nk'aha kabaara, ashutama nk'aha mwanya, eizooba ryona rirugaho rirenga. Okimanya yaafa ati katuzaane matatu, okimanya yaafa ati katuzaane betting, okimanya yaafa ati katuzaane. Nimmanyisa abantu ebi eby'okuzaana abantu tinayanga ngu batazaana. Ninkimanya abantu oku barikuzaana. Kwonka waareeba omuntu kuhika ngu baamuteerana n'empare yaakujwara yaagiteera matatu baagimwaka, ngu baamuteera n'embuzi y'omukazi nayo yagireeta agitwara bagitwara, ngu baamuteera n'obusente bwona obu yaine omu nshaho bwona bwagira buta bwahwamu. Akitimbira yaati katurwane twitane naaguma ntakiine ki nyine. Ebibi bimwe nibirugira omu kushutamira busha. Gira eky'okukora. Omuntu oine ebintu bye by'okukora, oine obwire bw'okukora, nabiija, naakora emirimo ye, obwire bw'okuza kuza kurwanagana n'abantu tagizire ata, tabwine. Nainuka aruhire, ataaha anaaba, aza omu kitanda kye abyama, oshanga ari aho ari omuntu w'obusingye, n'owaakubaire naamurahura, n'owaakubaire naamu, taine ahu arikugira ata, arikumushanga. So naanimanyisa ekyo ngu tureke kushutamira busha. Gira eby'okukora. Eki ekirikuhera obundi ekindi yebuuze otiine eki waakozire. Shutama ahabw'okuba eki orikuza kukora kyona niiwe orikukyekorera. Ekiraarugemu kyona niiwe kiraagizire kita? Kiraarugiremu. Nikiza kurugiramu abaana baawe, nikiza kurugiramu omukazi waawe, nikiza kurugiramu eka yaanyu, nikiza kurugiramu omushaija waawe. Mbwenu otakakikozire obanze waayebuuza Wayebuuza kabiri. Ekirikuheeruka omu nshonga egi obundi na n'ebindi ebyo ni bingi kwonka na ni Maria ikiriza kuhaburwa. Tihariho omuntu otakubaasa otakubaasa kuhaburwa tihariho. Iwe wahurira omuntu nibagira omu Runyankore ngu timpaburwa ayombeka ekumbagiire. Oikirize kuhaburwa. Oikirize kuhaburwa omwana waawe, oikirize kuhaburwa omushaija waawe, oikirize kuhaburwa omukazi waawe, oikirize kuhaburwa omuntu ahabw'okuba twena abantu abatwetoreire twine obujunaanizibwa. So ni kikuru munonga twemanyiize kwikiriza okuhaburwa. Kandi ku turaahaburwe, tuteekateeke munonga aha ki twahaburwa. Nitubaasa kutakiikiririzaho kwonka okiteekateeke. Omuntu yaanahendekyera ki? Hati nka omuntu kwija akamara obwire bwingi obundi hati eki mpuriire ninga na ninkushaba ekintu nanka ninga oku nkureebire ohereze ekitiinisa ahabw'okuba timugwiraro nangwa n'obu yaakuba ari omugwiraro hariho abagwiraro nabo orikukureeba akaguma naakureeba hati nibakurasha ninga nibakuteera Iwe oteekateeka ngu n'eby'omugwiraro kwonka we yaagira ata? Yaakugambira ekiri kyo, yaakihuriire nibakigamba, yaaba mbwenu ekintu kyona ekiraakwijeho, eki oraahurikize, otware obujunaanizibwa okiteekateekeho ahabw'oburungi bw'okutuura n'omu nsi egi. Ekiniga eki abantu eki eky'okugira ngu abantu baine ebiniga bakimbiririine, okahurira omuntu naagira omushaija wangye ekiniga n'eky'okumwita, omukazi wangye ekiniga n'eky'okumwita. Omubazi ti gundi niiwe ogwine kandi omuntu waawe ku orikumugarura omu buteeka ekiniga kyarugamu mbwe muriija kutuura, mbwe muriija kugira amagara. Okwitana, okureebyana n'ebindi byona ebirikugyenda nk'ebyo, okutaana omu bihome ngu kasita omushaija waawe waamukomesa ari omu kihome, hati nibakomesana n'abakazi. Naninshaba ngu ebintu ebyo tubituubye ahabw'oburungi bw'entuura yaitu n'amagara gaitu. Yes. Yewe munonga omwami Asiimwe. Nangwa enshonga eya muheru ei otabaasa kuba nogambaho n'okuhikiirira ab'obushoboorozi. Ekintu kyaba kyaba kikurengire omu ahabw'okugira ngu oactingye ninga shi Ebiragiro obite omu ngaro yaawe n'obu ohikirire ab'obushoboorozi. Beitu hanu omu puroguraamu twaba turiyo nitureeba ahabw'enki ekiniga kyeyongyeire ebiro ebi kandi ni bintu ki ebi twakubaasa kubaasa kukora kukyendeeza aha kiniga omu bantu, aha kiniga omu maka gaitu, aha kiniga aha mirimo yaitu nainga shi na n'omu makanisa honka. Twaba twine Omwami Emmanuel Asiimwe niwe yaaba naatubangurira twaba nitugaaniira beitu hoona nk'oku yaatugambira Baasa kukyendeeza aha kiniga kyawe, banza oteekateekye otakakozire ekintu ekyo eki waaba nooteekateeka kukora. Hikiirirana n'abanyadiini, shoma Baibuli yaawe, hikiirira abantu abandi, ogambeho na bataahi baawe obundi bakabaasa kukuyamba okakyendeeza aha kiniga kyawe. Omuheereza wa Bwine Angela Naturinda, puroguraamu yaaba eri Enshonga y'eizooba. Twababaasa kuba nitukuhendereraho puroguraamu twaza kworekyera aho. Otaruga aha TV West, yebare kuba omureebi murungi wa TV West. Ka nkurekyerere aho, oraare kurungi. Ruhanga akurinde. Enshonga y'eizooba yaaba neekuhikibwaho. Kabozi Multivitamin Drink kikutaasya omu nsi y'amagara marungi. Nikikuyambaho kwigura emisi, kireeta amaani masya omu bashaija hamwe n'abakazi, n'endiijo migasho. Kwata Kabozi Multivitamin Drink otuntumure ekihuubaaro na stress. Can I have your number? Our families don't meet eye to eye. Mutaya, your grandfather was a mere squatter. What's happening? We cannot afford to lose any more business. Today, I want to settle this once for all. It was like we inherited our family wars. Love and Beyond Season 1, Monday to Friday at 8:30 p.m. on Power Magic Prime. Stay connected to DSTV channel 148 and GoTV channel 303. Orwamukaaga. Okwombeka enju y'obuhangaazi hamwe n'okucuuzinga tayiro ei waateeka omu nju yaawe nikiija kuba nikirugirira aha sente zaawe na n'obukugu obu orikubaasa kuba oine. Orwamukaaga oru nituza kuba twine Engineer Godwin Atukunda naija kuba natushoboororera aha kusiba tiles. Kaingi twosire nitureeba abantu ohurira ngu bagwa omu binaabiro byabo okiza kuhurira ngu yateerera aha tayiro. So ni tayiro ki ei nshemereire kuba ninteeka omu kinaabiro, ni tayiro ki ei nshemereire kuba ninteeka omu muryango? So oine okuba no makinga sure wa shoppinga na client waawe, mwatura na colours hamwe kugira.